Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду бусулба вежаршка, йижаршка. ХӀокху вай ГумтӀар ду, вай кхеран Бахмуте ду тхо, иншааллахӀ. Ша вайга ма-гуш ву, маьрша а ву. Тахана Дала марханаш къобалдойла, массо а бусулбачу нехан хьегна къа Дала маьле яздойла. Амин. Кхаьбчун кхаба даста тӀедогӀуш шаьшкахь могушалла лойла, ийман, собар лойла. Тхуна доӀанаш де, са а ма гатде, Дела ницкъ боккха бу шуна, салам-маршалла ду шуьга, иншааллахӀ. Думсо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марханаш къобалдойла, хьегна къа АллахӀо маьле яздойла. Вайна Ӏамалш, Ӏибадаташ АллахӀо къобалйина хьаэцайла. Тхан йижарий, тхан вежарий, хьуна шу массо а дукха дезаш хьуна, тхан даг чохь ду шуна шу. Оцу Делан мостагӀа дӀа а кхетта, дӀа а къаьстина, уьш тхан вежарий бу аьлла, дӀакъаьстина боцуш болу йижарий, вежарий. Оцу мостагӀашна дуьхьал мел верш тхуна вай разный агӀор иштта хиларх, тхуна АллахӀе дуьхьа шу массо а, АллахӀ свидетель ма ву, дукха ма деза, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай брат Мамукас поздравить. Поздравляю! Добрый день, друзья! Сегодня я хочу поздравить всем моим чеченским друзьям и всем мусульманам сегодняшним днём. Желаю всех моим братьям здоровья, счастья и победу над врагами. Амин. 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 Вітаю всіх мусульман з їхнім святом. Щастя, здоров'я для Ічкерії і для їхнього всього народу. Ми їх любимо, поважаємо, шануємо за те, що вони нам допомагають звернути нечисть росіян з цього світу. Честь Ічкерії, здоров'я народу Ічкерії. Амин. Амин. Слава вольной Ичкерии! Героям слава! Слава Украине! Героям слава!